Ndi nitekana umunezero nsubire nkusuhuze nkuhakaze nshuti mukunzi wacu wobandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure igushikiriza amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko bivugwa irya nino mu gihugu cacu ciza c'Uburundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu cacu ciza mu yandi makungu. Ndaguhaye ikaze, ndaguhaye mwiriwe neza cange mwaramutse bivanye n'aho udukurikira uherereye. Wowe udukurikira uri mu gihugu c'Uburundi ntunyemerere nguhe mwaramutse neza ntanakwipfuriza kubandanya uragira umunsi mwiza n'ibihe vyiza. Ndetse yewe nawe udukurikira uri hakurya y'imbibe z'igihugu c'Uburundi ndaguhaye mwiriwe neza cange mwaramutse bivanye n'aho uherereye. Utegerezwa gusa gufyonda sabone cange subscribe naho utarafyondako hama ukabandanya ushikirwa n'amakuru, ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushikiriza kamwe ku kandi mu buryo butosoye kandi butomoye, hama nyene bikagushikako mu ba mbere kandi ku gihe. Ano makuru rero harabafatiye ku ngingo nkuru nkuru zikurikira: Abarundi barenga ibihumbi 2,800 bagiye gupagasa muri Tanzania barapfunzwe guhera muri Rusama gushika muri Munyonyo. Baburamatari b'intara zihana urubibe n'igihugu ca Tanzania baragiriza bamwe mu banyetanzania ko bahohotera abarundi baja gusabayo akazi, abandi bakabaka ibiturire, abandi nabo bagakora ntibahembwe. Ivyo biruko mu gihe abashika 2,890 bafashwe barapfungwa kuva mu kwezi kwa Rusama gushika muri Munyonyo 2023. Ivyo bikaba vyashikirijwe kuri uno wa kabiri mu nama y'abarongoye intara zihana imbibe na Tanzania yabereye muri komine Nyanzarake. Ino nkuru ku buryo buramvuye ni mukanyi ntuje kure, utegerezwa gusa kubandanya kumwe natwe. Nayo mu yandi makuru kandi umugabo yataye umuryango wiwe bivuye ku bumuga bw'abana biwe 3 kuri 5. Serafine Irambona haribana n'abana biwe 5 harimwo 3 bagendana ubumuga. Haheze imyaka 5 Serugo abataye bivuye ku bumuga bwabo. Uwo muryango utishoboye usaba bagira neza kuwugarukirako. Iyo nkuru ku buryo buramvuye nayo nyene ni mukanyi ntuje kure. Nayo mu ntara ya Bujumbura abanyagihugu baracafise ibikomere imyaka 8 inyuma y'ubwicanyi bwo kuwa 12 Kigarama 2015. Imyaka 8 inyuma y'ubwicanyi bwo kuwa 11 na 12 Kigarama 2015 i Bujumbura mu gisagara c'ubudandaji mu gihugu c'Uburundi nyene. Ndetse yewe no mu micungararo yaho bamwe mu bacitse kw'icumu bavuganye na SOS Media Burundi baracibuka amabi babayemwo. Impunzi z'abarundi zakorewe amabi zahawe ishano cange zaborejwe igufa mu mwaka w'2015 mu Burundi zisigura ko zibayeho mwihahamuka. Esaya gusa aya hamwe n'ayandi ni mukanyi mu buryo buramvuye ntuje kure. Ico utegerezwa gusa ni ukubandanya kumwe natwe. Fyonda sabone cange subscribe nawe utarafyondako hama nyene ubandanye ushikirwa n'ano makuru yose uko yakabaye. Ntanguye ano makuru ku buryo buramvuye nuko abarundi barenga 2,800 bagiye gupagasa muri Tanzania bapfunzwe guhera muri Rusama gushika muri Munyonyo. Baburamatari b'intara zihana urubibe n'igihugu ca Tanzania baragiriza bamwe mu banyetanzania ko bahohotera abarundi baja gusabayo akazi, abandi bakabaka ibiturire, abandi nabo bagakora ntibahembwe. Ivyo biruko mu gihe abashika 2,890 bafashwe barapfungwa kuva mu kwezi kwa Rusama gushika muri Munyonyo 2023. Ivyo bikaba vyashikirijwe kuri uno wa kabiri mu nama y'abarongoye intara zihana imbibe na Tanzania yabereye muri komine ya Nyanzarake. Muri iyo nama yahuje abajejwe intwaro b'intara zihana imbibe n'ibihugu vy'Uburundi na Tanzania. Bamwe muri baburamatari b'intara z'Uburundi baraneguye ingene abarundi baja gupagasa muri Tanzania bafatwa nabi bagapfungirwayo. Iyo batashe naho i Burundi bakwa utwabo bagataha ataco batahanye. Jean Claude Barutwanayo ni buramatari w'intara ya Muyinga ati nivyo abagenda muri Tanzania bavuye i Burundi bagenda kurima cange mu bindi bikorwa, abenegihugu basanzwe bari ku mupaka bobo baba ari inzirakarengane kuko baba basanzwe bafitaniye ubucuti n'abatanzania. Bafise abagore b'abatanzania usanga rimwe na rimwe kuja muri Tanzania uca wumva ko ari ikibazo. Ico nashaka kuvuga ni ikintu kijanye n'abantu bagiye muri Tanzania gukorerayo igihe kinini ya hafi y'amezi nk'umunani barima, ariko hageze yuko bimbura abarundi baciye babanyaga twose baca babarungika uko
mbere baca babaronderera n'imodoka ica irabazana ibageza ku mupaka. Ivyo ni ivyashikirijwe na buramatari w'intara ya Muyinga, vyahavuye vyemezwa kandi na buramatari w'intara ya Cankuzo Boniface Banyezako, aho avuga ko hari abakenyezi b'abarundikazi bavyara ku banyetanzaniya bageze kugera ku bana babiri bagaca birukanwa ubutarariye muri ico gihugu. Uwujejwe uruja n'uruza mu ntara ya Kigoma yaremeje ko abarundi benshi bapfungiwe mu mabohero y'igihugu ca Tanzania, ku bagera ku 2890 bari bapfunzwe muri aya mezi aheze, nayo 1485 bararekuwe, ubu hakaba hagipfunzwe abashika 1405. Ni amakuru hatanezereje ku Barundi. Nayo muri komine Rugombo hoho hari umugabo yataye umuryango wiwe bivuye ku bumuga bw'abana biwe 3 kuri 5. Serafine Irambona haribana n'abana biwe 5 harimwo 3 bagendana ubumuga, haheze imyaka 5 serugo abataye bivuye ku bumuga bwabo. Uwo muryango utishoboye usaba abagira neza kuwugarukirako. Yvette M Mireye Derife b'imyaka 15, 17 ndetse n'10 n'abana bagendana ubumuga ntibashobora kwiyunguruza. Indwara itaramenyekana yarafashe amaguru yabo kuva bakiri bato cane. Se wabo yaradutaye amaze kubona iyo ndwara, yaranyitse sinzi iyo yagiye, yambwiye ko hadashobora kubana n'abana bamugaye. Uko akaba ariko Serafine Irambona agaragaza umubabaro. Uwo mukenyezi w'imyaka 35 avuga ko intege zamuheranye. Ndagwaye kandi abana banje ntibashobora kuronka ivyo bafungura, naje ndi mu kubaheba. Vyiganwa n'uwo muvyeyi hafise umubabaro. Aranabandanya arushe cane, atababanyi bahora bamfasha kubagaburira ntibakibashoboye kuko ubuzima bwazimvye. Ikibabaje gusumba, nyene izi nzu itarimwo n'amatara tubamwo yavuze ko agiye kutwirukana kuko tutagishoboye kuyiriha. Ariha ibihumbi 35 kuri iyo nzu y'ivyumba 2. Igihe Eric Ntirameba w'imyaka 38 yata umuryango wiwe mu mwaka w'2016, umukenyezi wiwe yabandanije areza abo bana biwe 5, abigeme 4 n'umuhungu umwe, aca amafaranga ya buri munsi. Ariko agira ati: sinkishobora kuja gukora kugira ngo ndonke ivyo bihumbi 5 vy'amarundi vyahora bimfasha kugura ikiro c'ibiharage n'ubufu bw'imyumbati kuko ndagwaye cane n'ikarata yo kwivuriza ko yaraheze. Natakaye. Uko akaba ariko uwo mukenyezi agaragaza umubabaro. Nsaba umugiraneza uwo ari we wese kumfasha hagatahe naho kuba gatoya koba kamaze, canke bampe intebe zo kwicaramwo zishobora gutuma bagendagenda. Uwa gatatu aragerageza bigoranye cane hagaca atemba uko agerageje guhaguruka. Uko akaba ariko havugana amasozi mu maso. Abo bana barashobora kumara iminsi 2 batariye twebwe ababanyi tutabafashije. Ariko rero kubera ubu bukene mu muryango biragoye kubafasha. Uko akaba ariko umwe mu babanyi avuga, hagasaba ko uwo muryango ufashwa ku buryo bwihariye. Ubw'ubu wundi mukenyezi haba kuri uwo mutumba wa Rusiga muri komine Rugombo mu ntara ya Cibitoke mu buraruko bushira uburengero bw'Uburundi, ahacumbitse Serafine Irambona n'abana biwe. Ingingo ya leta yo kubuza abasegerereza yaje gusongera isibe. Perepeti Bukuru haserukira FENADEB mu Rugombo haraheze igihe akurikirana uwo muryango, ati nta na kimwe bafise, nta muntu n'umwe abafasha. Nsaba amashirahamwe y'abakenyezi n'ayaharanira agateka kazina muntu gufasha uwo muryango, bari mu ngorane zidasanzwe. Uko akaba ariko uwo mukenyezi avuga. Gilbert Manirakiza, musitanteri wa komine Rugombo, avuga ko ikibazo c'uwo muryango utagira naho ukika umusaya akizi. Ati turiko turakora ibishoboka vyose kugira ngo turonkere inzu uwo muryango utishoboye. Uko akaba ariko ashikiriza. Ariko avuga ati komine ntifise uburyo bukwiye. Kubw'urusansuma rwo mu mwaka w'2008 hafi abantu bagendana ubumuga 287,046 mu Burundi. 52.5% muri bo ni abakenyezi. Benshi muri bo, ibice 93.5%
baba mu misozi, abenshi muri bo bakaba baba mu bisagara vyo mu Burundi. Ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko avugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ico utegerezwa gusa ni ukumanuka munsi y'ino video hama ugafyona imbere y'ijambo Isange TV. Haraba handitse ijambo s'abonner canke subscribe. Urafyondako hama uba uduhaye intererano yawe yo kuja turakuronsa amakuru, ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushikiriza biba biriko bivugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi. Ndakwipfurije kubandanya uraruranirwa no kugira ibihe vyiza ndetse yewe n'umunsi mwiza.